joto tiprasa taku bukurokno kha kaham yaparo tai hamja hambai ri yaparo joto kaham tongdi khaksangi tondi ang kok sani ma phaimani kemo hai sini bubagra hongjaknai kusung kusung phainai thui krengjak present no tongo product bono ang bubagra hisabe ang borom rogo tai respect bro boni kharokno bo kharokno ang taisa kaham hlai wansukmani onek khurogo khanao a borok bubagraya bo hamya sinayo te prasarok ni bakai hnoi samarok taisa tusu khanao pia asukle ngnaya na bubagra bo bubagra ungtongle sini rasbongso ungtongle hlai wansukmani pia tini nukha aro srai srai buri khoroksa bo samani joto nukhna tai jela khoroksa samani nukhna borok kuthum lai kasolai tongfrono product phun khayei joto aro kasonai rokno khana romano bo teo khana khana aw ang asukle bubagra ngnaya bobo sungno maya sanai ngnai se buing saprobo ang wan sogui tongmani pia tabuk srai srai nukha bubagrani tongmung eba character oro sungnugo media songni thanine ulta pulta baksa sawo sung TPF baksa sawo sung jon sadoron oro public si se kono party krui mai sanai bu tongo baksa sawo sung bubagrani hukungbaino lama kaso bubagrani hukungbaino sung tag lama rosanai apa ulta pulta angka ke ang khau songnya kham a bubagra bo mung kaisa se bubagra bo song khana tani hinba wak kaisa desino Australia bai zona rawai kusung thangke Australia khapu abo haino bo bukung korok bai kusung kurungui thangma bai bo boni gyan boni knowledge boni ukti bepak bukung korok thangkhana hlai ang mamasuk tani hinba ang oros brok je media eba aro kasunai rokni khugo khnamani srai ke khnaka bawai ni bai thang repeat rawi nang a korono khnaka tani hinba saya sogya de tawno derama de tawno ba bo sining khede sajak tai ulo bahai ke sa aba hairona ang joto rokui roksi ge sekai khnaka romdi bubagra patal kaina NRC case khaipro khoksap phano roya khoksap phano daisangya pia tabo khai boni ya gul rohoi muni rohoi sisi mangsi rohoi a case khaimani rangno nana musukmani ang srai nukha bubagra hanjane product ya gul rohoi kaso rohoi case khaimani rangno bokifil nana musuka o product abo se tini srai nukho ya gul rohoi kaso rohoi tongkha abo hai jodi pungle sutaipu farukle tuinungpu farukle tuinungu pungle sutaiu abo haino srai nukjakam TPF jara khainai rokle nang utla tawo bagan howo kosto ke rohwo product le nang arang na saka oro srai nukjako a TPF ni ko senai rok borok TPF ni borok ya bahai ke sung saiman kha angka ke sara tifrawo primary committee tongo register tongo oro joto tongo aboroko srai ka aborok kasonai rono mukhang sinu tai register bo mungkari TPF jara khainai rokno klai sahi borok wansogo haino khangai ongko Durga Puja ba Saraswati Puja rangkhangma hai wansogo abo khaiya TPF songke register bo mungma tongnai aborok busuk subaka aborok busuk rong roka aborok rangkhangjakro tam kok saka bepak detail aro confirm suijak tongo a suijako ap kasonai rok bo mungkari abo srai ke nukjaka abo sung saiman kha haini bagino tini product arangno nanani musuka arangno product tamni nana musuka bode bagan hokha bode utla tawi ba NRC o case rothani rang rokha product no mahnai tani hinba boni yagur sibrok bori rok kasonai rok a product tamni bakai aro kasoka product kasoka haise product yagur rokma ba product de utla tawi bagan hogoi mai boroi jakisu samung khlai kosto ke rokha aboni bangde orang no borok samkha tomung no arang no product nung rawi tongkham ke nini oro mungsasuk TPF som eba patal kina nini oro rang namani kagos tongui mano a kagos bai nung case khlai mai ada nungkha sijak ringjak nei se wan sogui bubagra hi sawi tongo nung case khlai di
patal kini no direct cash kaidi patal kini ane orang namani ang hani bakai ang yagu to hoisi ang makas rosibu hani neng cash kaidi hampai jotono tei jora make ngrobai kereng